Цо жоги абун тела, нилъеда гьоркьор тӀарикъаталдехун жал речӀчӀулел чагӀиги рукӀунелъул гьезул хӀакъалъулъ. Гьезул хӀакъалъулъ абулеб жо гуро дица, гьезда тӀарикъат щиб жояли бицине, бицунеб жо буго. Цо-цо чагӀаца абулаха, устарасе поклоняться гьарулел ругила, хобалъе поклоняться гьарулел ругила, гьечӀо гьедин поклоняться гьарула. Инхоса кӀудияв вукӀунго пашалгъува. Гьенив вукӀунго Онсоколиса МухӀаммадгӀали МухӀаммадли абулев цӀаларав чиги, цадахъ кӀиялго рукӀун руго гьенир. ТӀаде вачӀунго мединституталда цӀалулев вуго студент ГӀабдулжалил. Гьанже нилъеца гъосда ГӀабдулжалил афандил абуларищха, гъумахъад обычный ГӀабдулжалил студент. ВачӀунго гьениве, Инхоса кӀудияс гъосда цӀехун буго, мун щиб жо гьабулев чийил, мун кив вугев чийил. Гъос абун буго, жив вугил мединституталда цӀалулев студент. Гьас абун буго, нуж врачал щибго жо бажарулел чагӀи гурил. Холев вугев чиясул рухӀ хутӀизабизеги кӀоларил, унтарав сахавизеги кӀоларил Аллагьасе бокьичӀони. ТӀубараб медицинаялъе къимат кьун гьечӀищха? Гъоб къоялдаса нахъе ГӀабдулжалил афандида кӀочинищха жинда бараб жо гьечӀолъи жинца сабаб гьабулеблъи? Гьеб дица бицунеб буго, кинабго жо Аллагьасда базабулел чагӀи устарзаби рукӀиналъе. КӀиабизеги цӀехун буго Инхоса кӀудияс, мун гьаниве щиб жо гьабизе вачӀарав чийилан абун. Гъос абун буго, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат дуда нахъвилълъун гьабизе вачӀун, дуца малъизе вачӀун вугил. Дуе лагълъи гьабизе гуроха, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат дуда нахъвилълъун, щай гъосда нахъвилълъун, гъосул гьабураб битӀун ккун бугелъулха. Гьеле гьеб жо ккола тӀарикъат. Устарзабазда нахърилълъун Аллагьасе гӀибадат гьаби. Гьеб тана.